El árbol que camina en México. En México existe un árbol que camina. Sí, literal. Se llama saberé y crece en zonas húmedas del sur del país. Sus raíces son tan largas que, con el tiempo, va moviéndose unos metros cada año buscando el sol y el agua. Algunos lo llaman el árbol viajero, porque parece que cambia de lugar con el paso del tiempo. Así que ya sabes, en México hasta los árboles tienen ganas de irse de paseo. ¿Ya sabías esto? Sígueme para más curiosidades.